Tëë Nhialic piny. Ke malec ba gɔl guiir, 'cause zaman cɔk jɔk, kënë cie zaman support bɔk jɔk. Yen ë ku jɔk, kɔɔr buk liep thok lɔ. Can ku go dan go ŋic thok dek. Yen pursa bï bɛ̈n man dhïn, ke pursa da abuna, buk liep thok lɔ. Yen ë tɔ̈ abuna tɛ̈n bɛ̈n, can go këda bɛ̈n liep thok. Bɛ̈nydït piny römda. Aya lɛc Nhialic de paannhial ka gäm ku yïn, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Kur jam ye wɔɔm ye kööl ë pɛɛi 25, Bɛ̈nydït, pɛɛi 4 yic. Yïn wo yïn miɛt piɔ̈u, ku bäk miɛt piɔ̈u looi. Yïn ke kɔc cak mit piɔ̈ɔ̈th. Yen ëna ca wo yïn kööl ë Bɛ̈nydït ke yïn cööl ku thïn. Acïn kë ye guiir kë liu thïn, ku bäk we na thiɛɛi. Ajuɛɛr yen loi kut tën yïn Bɛ̈nydït pïïr abïn kɔ̈ɔ̈c kenë waak. Në ŋɔ̈ɔ̈r cïn wo ŋɔ̈ɔ̈r ë dhɔl wääc yiic, ku në ɣän wääc piny de Nakuru, wo cï bɛ̈n piny de la nɛ̈k paan nyan awundu. Amon, yïn Bɛ̈nydït pïïr. Yen ajuɛɛr acuk kan yï cin ë gɔ̈cde ku thökde. Yïn buk leec kääc yïn piɔ̈u Kërtho. Kënë ba gam na thïn, ë pursa de family, looi këde ë kɔl. Yen ka, ago bï jɔ piath, bï jɔ bɛ̈n wëëric, ke bï kɔc ëtënë. Yen ka, yen pursa ba yen, man Milith Can Mac Luak. Ku thiɔ̈k yïn tɛ̈n, pursa du. Rin ke Bɛ̈nydït. Lec ku Nhialic. Wok cï Nhialic de paannhial acuk leec. Cï wok yiëk ë thaar, bï wok piɛth miɛt në ye köölë, paan de Dudi, de Thɔn Nyaŋ, de Dan Alɛm. Alec wok Bɛ̈nydït. Ee rin kï ke bäk akɔn lueel, raan wën rin ke ke raan ŋic. Ku jɔ ya nyin kääc athïn. Yen an cɔl Josephine Anyan Jɔm Mairo, an gam Yecu Kërtho ke ye Duluɛŋde. An nyan Abiëm nɔm, kuan cï thiaak kuan arou. Paan kääc athïn, ee paandï. Rin kɔ̈k, an cɔl man Milith Can, cït man wën cï an cɔɔl. Le bɛ̈n ë dhiëthic, ke paan kääc athïn ee paanda. Raan cɔl Dudi Thɔn Nyaŋ de paandɛn, ee wɛ̈l ë monydï ë dhiëthic, rin ke Bɛ̈nydït. Yen an cie tiŋ muɔc Amon, an ee tiŋ de wën Amon, rin ë Nhialic. Ba bɛ̈n ë jamdï, ka cï kɔc bï gɔ̈ɔ̈r. Ke wut paan Aruu, en acä leec në bɛ̈n cäk bɛ̈n, cï wek kamaan kun cäk kek bɛ̈n loor. Ba ee këdun ë köölë. Ku yen cï kamaan kua acä kek loor rin ë Nhialic. Paan ë ye köölë, ee paan Aruu, ku ke paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen ka cï wok tɔ̈ miɛt piɔ̈u yic, kë piɛth cä lueel ë liu kë cïn ë pam. Rin ë Bɛ̈nydït. Ke paan ë Dudi, de Thɔn Nyaŋ, ke paan Thɔn Nyaŋ Adau, ku ke paan ë Kueer Koor. Rin ë Bɛ̈nydït. Ba ye paanda ya köölë wok kedhie. Acïn raan liu thïn. Wek kamaan kuan cï bɛ̈n, ku jɔ kɔc ke path thuɔɔuda, wek bï rëër we lääu, wek bï jam we lääu, wek bï thuëëc we lääu. Ba bɛ̈n ë lur ë kamanda, man ë jɔ we tɔ̈ ke nyuc, ke bäk jɔ ŋic ke nyuc wook, ke wän mäthda, ku ye mɛnhda, raan ë cɔl Diŋ, ë Deŋ ë Cuil, kek akutdɛn cath ëbɛ̈n, wek cuk kek loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen ë lorku. Acuk piŋ, nɔn den din kɔɔr bï cä wook, ku we ye kuat, ku yeku family. Din ë thiëŋ bï mɛnhda ben thiëëk, raan ë cɔl Lɛm Adudi. Abï wok thiëŋ de looi, ku dinde acuk gäm raan ë cɔl Diŋ de Deŋ Acuil. bï cä wook, lan ŋö Nhialic aba leec. Ku raan ba leec Nhialic cuk ke dut yï thɔn nyaŋ. Raan ë cɔl wun Ajök. Kan wun Ajök lec wun Ajök ku kï la Bor ku le wo ye raan ë cɔl Amuɔn Kueen wo kï mat kɔc ke Bor rin ke Bɛ̈nydït. Na cïn kë cï wo mat. Wään cïn man Ajök abaai, en kï kë cï wo mat ë köölë. Ëman wo kï akuat. Acïn raan bï ya lec. Ku ya lec man Ajök de dudi. Në mɛɛt en kuat en en mat ayadäŋ. Yen kɔc ke paande, ku kɔc ke paanden, ee ke mat ëtök. Akë yan piŋ thok. Okay. Ke yen, alɛɛc Nhialic në paannhial. Ba thök, ke yen anhiaar, ba panan, raan ë cɔl Diiŋ, ë Deŋ Acuil, ba tïŋ gɔp. Bï rɔt jɔt ku ba tïŋ gɔp yan. Ëna panan cï wok dït ka, wok, të kuc wok cɔŋ de yen din bï cak akɔɔr buk piɔ̈ɔ̈c, ku abïk piɔ̈ɔ̈c wok ëköölë. Rin ke Bɛ̈nydït. Abïk piɔ̈ɔ̈c wok ëköölë ka buk ŋic. Yïn cuk lor panan. Yïn bï rëër yï la wek akutu bɛ̈n, ku panan cï bɛ̈n yïn bɛ̈n, wek cuk kek lor rin ke Bɛ̈nydït. Wok mit piɔ̈ɔ̈th në bɛ̈n cï wek bɛ̈n, panda në ye köölë, ke töŋ në këpiɛth. Ke ke kɔc ke baai cï ka rɛ̈ɛ̈rë. Kɔc ke paan Aruu, diäk ka kuc rɛ̈ɛ̈rë. Ku jɔ ya kɔc ke panɛɛda, ke cï ka rɛ̈ɛ̈rë. Rin ke Bɛ̈nydït. Jɔ ya nɔn akï ke rɛ̈ɛ̈rë. Wek cuk kek lor, rin ke Nhialic. Yɛn cïn të mec bän ɣet, an bï kɔc tɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen ke Nhialic pïïr. Ee yen kï Nhialic në paannhial acuk leec ëköölë, bï cïn ɣok bɛ baai dhaman. Ayök ɣok mit piɔ̈ɔ̈th, kööl cop, kööl acuk cuɔp ɣok mit piɔ̈ɔ̈th. Wek ca ke luɔi welcome, ku ye kɔc cï bɛ̈n paan Aruu, ku ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, panɛɛda ke ye paan Kueer Göök, ku jɔ ya malɛn kuɔ, atɔ̈u tënë ɣok, wek cuk ke lor rin ku wun ku wä ku jɔŋdït la jël. Ku jɔ ya ruëëke, ku jɔ ya jiëren kuɔ. Wek cuk ke looi adaŋ bɛ̈n cak bɛ̈n, ku cak kɔc ɣok ë thaak ënë, ku cak cɔl röl la cak piŋ, ku wek cuk duɔ̈n luɔikï acak pɔ̈l. Yen ɣok mit piɔ̈ɔ̈th ëköölë, ku miɛt mit ɣok piɔ̈ɔ̈th, ee wän matha, ke ye lɛm në dudi, ayök acak piŋ köölën, acï luɔi raan acï thou. Ku raan cï thou, ku cï kuat ë nɔm bɛ lɔ̈k tak, ku bï yen raandan abuk kɔc acan, ku bï lec ke bï tɔ̈u, yen acït kë riɔu ke köölë. Ee lɛm, yen awïc buk lec ke, buk kek baai nhial. Can bï lɛm, bï de raan cït wok ë piny nɔm. Lɛm ë jäl kï thiëëk, ku ka bï tan, ë ke bï raan jɔt, na cïn ë dhaman cïn jäl kï thiëëk. Ke ye dhamande. Ayen, tëdan paan Aruu tëtui, ku cï raan, ku cï nyin jäl, ke yïn ee lok kääc cï tɔ̈u kɔc cï kuatdu. Yɛn an, raan kääc, an, akɛɛc. Ku mony kɛɛc yɛn acä ŋic gök. Na wään cï mɛn ë döŋ, go guic wään mathiitë abï kääc. En kï cït man kääc an ëtënë. Mïth man aye ke cɔl raan ë cɔl Mijaŋ Miakuei, ku acä ŋic gök tɛk ë thou dhadu ka kï dhiëëth. Ku man mïth ë ke cɔl Mijak, an, lɔ raan man ku thiëc kek mïth ke ye mɛn ŋa, ka lueel an, ee mɛn Mijak. Ee kënë ë wïc buk luɔi lɛm ëköölë. Ënë kë tɔ̈u ëköölë. So, ënë kë cok nïm kut ëköölë. Buk lɛm, buk kɔɔth cï man cï Mijak yen kɔɔth baai tënë. Ënë kë loi ku ka, ku ënë cok nïm ë tak wään. Ku luel guɔ raan bï din da bï cak. Ee panan, Diŋ Deŋ Acuil. Ee yïn cï lëu bï wɔ ŋic, but kɔc yïn ee ku ŋic an panɛn ëbɛ̈n. Panan aye ŋic diɛt kɛn ke de YouTube yic. Aman panɛn juëc ŋic ku ke, ku panɛn juëc akuc ku keek. Ku ke daai, ku daai kakun, ë TV nyin. Ku yen acuk ke nhiaar buk gäm raan dït, ke panan dït, Diŋ Deŋ Acuil. yïn cuk loor, wek panɛn kuɔn cï bɛ̈n yïn, ku wok la piɛth yum, ku yïn cuk loor piɔ̈nda ëbɛ̈n, ë bɛ̈n cïn bɛ̈n, piny ë paan Aruu, ku ye paan Amɔn Kueer Kɔ̈ɔ̈r. Në ye köölë. Yen, raan ke nɔm de kɔcke. Amon ku cï en tak ku kuc dïnë. Abï raan ë cɔl Diŋ Deŋ ë Cuil bï ket kë ye panandan kɔŋ ŋö, wok mit piɔ̈ɔ̈th. Because acï din tök acï yen wok adaŋ din tök acäk piny në paan Aruu, diɛt ajuëc. Adïnë, acï wok wut kɔŋ ŋö, acï wok kɔn jɔ riɔp. Ku bï din bï la cak, ago kuath thiɛɛr aya daŋ. Agoku la yök kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ŋa kë cök anyiɛn week. Ee yen, yan man ajɔk wok mit piɔ̈ɔ̈th yen ke raan wok luɔi ka piɛth arëët. Acï raan paan Aruu ë liam nyin, ee dɔl ke mïth ku ke dɔl ke, ee kɔc dït. Ku raan ëbɛ̈n ke looi kë ye mäthde. Ee yen dueer kɔ̈k cït ka ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ku tɔ̈ ke ka buk ke jat yic. Yen acï të dït bän ë ke welcome në luɔi wek acan ku ba wek looi. Ka ye tiiŋ ba ye tënë, paan ë paan Walɛn. Walɛn ë munydï. Aman ë jɔk ke ma, wën Amon Kueer, ë mama dï. Na ye thoŋ nan Paru, ka ye jɔ cɔl Tiwa. Ë bia ke Tiwa. Ku na ye thoŋdun ke jɔ bia mama. Ku thoŋ në mama yen ke kuɔr ë yï wok ya jɔl ya, because ke raan bɛl cɔl Tiwa, cuk pɔl ë kan. So, bak jɔt ë köölë. Amon ke ma, ku yen ka bï can wek luɔi welcome. Wa nhiaar ku bï lɛm bï nɔm dɛ bï ke wek ku wut kɔŋ ŋö, ku jaar wek kun bän ku jiɛɛr ɛn. Bɛn jak bɛn, bak cök kuɔn ka thiɛɛi, bak ke waan tënë. Ago thiëŋ de lɛm ago nɔm cök apiɛth, ku bï tiiŋ de bï bɛ̈n ba apiɛth, ku bï kɔc cït man kääc ɛn. So, an cï bï arëët, ku cä ke loor, ku Nhialic ke week, ku wek bï dhuk ciëën ë pial, ku Nhialic abï wek laar duön bäk la thïn ëlä, ke we pial gup. Riɛnki, an cɔl Josephina Nyandeŋ Mac Luaak, an ee nyan ë Kuɔɔk, paan Aruu, ku an cï thiaak Kuɔɔk paan Aruu. Wun cɔl Paciɛɛt, jɛn cɔl Paciɛɛt, në paandï ka. Yen wek cä ke loor, ku Nhialic ke week. Shukran. Yen adï, malem cuk leec, ka cïn bɛ jɛ gɔu. Yen aŋot gɔlɔ, aŋot ke lɔ ke ye family, ku family ye dɛ jɔ dɛ moc. Yen ke tɔ̈u, ke wan mother, wadït wo, cïn bɛ̈n wo ke jëtë në, e ku nhial bï ŋot ke math wek. Jɔ lɛ̈k wek tɛ̈n. Yen ka, yen, wun Padaŋ, fursa, e kudu. Cäk cïn pan. Wek bï leec ëbɛ̈n, wut Kɔŋɔɔr, wek cï bɛ̈n wok wundït, wut Kɔŋɔɔr, wek wundït tïŋ, wek cä lɔ, ë miɛt ë piɔ̈u. Rin kiɛn cɔl ɛn Yɔm Kuɔr, ɛn raan jam, ɛn kɛn wek. It is 2007, because ɛn wek ɛn tɔ̈ Ethiopia. Ya jal Ethiopia, ba bɛ̈n, wan cï Ethiopia, ya bɛ̈n 81, 91. Ɛn cök bɛ̈n bɛ̈n East Sudan, Pajaba, ɛn cök bɛ̈n bɛ̈n thïn. Ku jɔ ku jal buk bɛ̈n Nairobi, ka puɔ̈u Nairobi, ë wok gɔl Kakuma. In 1992, 82, 1992, gɔl Kakuma. Kɔc dït Kɔŋɔɔr ŋic ke jam, ë ke piny, wok cï jɔl lɔ ke piny cï ɣöt wei. Ke yɛn kan, an cï bɛ, wok cï bɛ bɛ̈n jal lɔn ke wok lɔ tëtui. Wok ŋot ke wok rɛ̈ɛ̈r kɔc kɔ̈k Kɔŋɔɔr tëtui. Tëna ë yïr America tëtui. An ë kɔc bɛ̈n ë nïn kë, ku an nhiaar ë miɛt piɔ̈u. Lɛm ë dhiëth ë 1993 or somewhere, të can en baai. Ku tɔ̈ Kakuma, aka ŋiɛc. An ë can nɔm gut wok yen ëköölë, ku cï pan ë din bɛ̈n ku lueel ka bï de din bï cak ke miɛt piɔ̈u, ku ca loor apɛi dït ëbɛ̈n. Raan bɛ̈n ca loor, kuɛn cï bï ëët apɛi, ë lur en luɔɔr en wei. Ku ka nhiaar, kë cïn piɔ̈u tɔ̈, ku bïn marum lɛm. Wään jiël nyin, ɣok ë të le raan thïn ëbɛ̈n, lakin ë kë wën thɛɛr raan bï jäl, kë cït ëtɛ̈ɛ̈n, yen rɛc ɣok piɔ̈ɔ̈th, lakin ë të le raan ëbɛ̈n. Anɔŋ cï piɔ̈u tɔŋ ku luel ka nɔŋ piny bï cak en, ku cï man alɛc dït abï jɔ dhuk paan ë dan lɛm, en ke cï ke kën looi. Ku bïk lɛm lɔ kɔc nɔm ë kööl cï kööl. Ku bïk panɛɛden cɔɔl ago bïk bɛ̈n cak. Kënë ë history, akëc jɔ thɔɔl looi ku acï wo looi. Awek we wun dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cuk cɔɔl, we cuk welcome. Ku cï wun dït Akuɔɔk acï wek luɔi welcome ku ë paan dan, ku ë paan dan lɛm, ku ë paan Dudït Thɔn Nyaŋ, ku ë paan Amun Kuei, ku thɛlec apɛi. Yen, wun Padaŋ, cuk muɔ̈th, cuk lec, I mean, cuk lec ka cï ke lec ë gök. Yen, ɣok bï ŋot köölë, ku ɣok tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i tëdït, lakin ɣok cieŋ association. An ka ɣok de nïm community an tɔ̈. Ku we fursa de community yen ba yen en man thiinë. Mana jau de thiɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, kënë ë fursa du. Kë tueŋ ë rinkiɛ̈. Në raan cɔl Majöŋ Tiɔp. Okay. An raan cɔl Majöŋ Tiɔp. Mɛnh Paru, Kuɔk, Adöŋ Lɔc. Këde rou, ë kɔc cï guëër, kɔc wundït, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cuk loor ku bäk rɛɛc ku we lääu, wun Aguet Bol. Nhialic kenë week. Kë lɔ kënë cök ë këde diäk, ba luɔi request le week, ku ye raan tɔ̈ kem yï tëde bɛ̈n. Ku ke thok bï raan buk program bï mat thïn nɔn. Or maybe bï ja ŋot kë looi lë, ke wek bï de moment of silence buk looi le our brother Lɛŋdït Dudi, can acuk piŋ ë raan wun thɛɛr cï tɔ̈ gic. So please, të duɔ̈n tɔ̈ bï rɔt jat nhial ku buk de 30 seconds ku kääc, ku Nhialic kenë week. Thank you. Nhialic kenë week. An mënë man cï bï lɔ arëët, man cï bï jam apɛi, ca thaar acï thök, ku acuk piŋ ke biöök ke mi cï tënë. Acï raan muk program, cït wan mäth path cï lueel, ku ke kɔn thɛɛr very clear. Kë bï ja dït, ë thuëëc cït ɣɔn thɛɛr cïn ë lueel, buku bɛ̈n thuëëc, ama buku piŋ diɛt. Kɔ̈k ɣɔn thɛɛr cï ke cak, ama bï fanan bï diɛt jɔl a cak ayadäŋ. Ku bï diɛt ku abuku luɔi play, ku ye community, bï diɛt tɔ̈ ɣɔn thɛɛr la mat thïn ayadäŋ. Can lɛm community ɣɔn thɛɛr jiël en thïn, cɔl Kuɔk kënë, la ba lueel en dït paan Aruu. So, malec, të can guɔ ë lueel kënë, abï fanan jɔ ŋot, jël a luɔi research ayadäŋ. So, I hope din kënë abï ŋot ku bï bï fanan cï diɛt kɔ̈k wun thɛɛr ku cɔm. Man ya liɛɛr cï ma ke cak tënë. So, acï diɛt wun thɛɛr kɔc yic. So, I believe kööl wun thɛɛr bï dït bɛ̈n bɛ̈n, abï ya raan bɛ̈n bɛ̈n yök TikTok yic. Ku abï ya raan bɛ̈n bɛ̈n nhiaak ku bï luth le yen. Ku abï ya raan bɛ̈n, yen bɛ̈n nhiaak ku bï bɛ̈n ŋot kë la tudu. Even including wo, cï ma rɛ̈ɛ̈r wo tënë ko shabab, wo kï thiëëk. So, ku të le raan thiëëk miäk ku cï dit cï ŋic bɛ̈n apiɛth, ke raan lë bï ŋoot ku la tudu. So, looi ya, ku wo ku jam ŋoot ku wo tït dit. Këda kër, ama kë ye wɛ̈t akër, community de paan Aruu, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku wek cä ke leec. Three ka wun thɛɛr, akɔ̈k kamɛn kun ake nyuɔ̈ɔ̈c, ama maybe ake ŋic luɔi welcome. Mɔ̈kkï ye, ku Nhialic bï ya tɔ̈ week. Yen, Majök yïn ca leec, adek ya. Yen wok bï ŋot ko lɔ, ku yen kë looi ku tënë, acuk lueel wun thɛɛr ke wan mädha ke youth. Ɛn ga, ku anhiaar ku kɔc youth, buk de kë thïn ɛn youth thïn tɛ̈n. Raan bï bɛ̈n, ke Bol Luɛth, ke raan nyin youth. Bol bɛ̈n. Thiëëc Nhialic pïïr. Awal haja, kamaan kuɔn cï bɛ̈n, ke ba ke leec, ke usra Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ja Fanan, kɔc kɛn ɣɔn cath yen. Number two, usra Dan Lem, cïn cït kënë, cïn guiir, ku cɔɔl usraten cït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jia Greater Panaru, Kuɔk, Paweny, ku ja Paciɛn. So, lɛc lɔ tënë week. An cï bï ɣet apɛi, ka juëc ayeke lueel, zema ŋic ɣok en, këde miɛt piɔ̈u kënë, acïn dït dït, ka juëc wën thɛɛr tën ke lueel kek ala. So, wël ke miɛt piɔ̈u, lë bï kek lueel. Raan bä thɔn ke fanan, kɔc wën ɣok ë youth, ɣok ŋot kok kï thiëk, din, tiŋ de lɛm duut ku le piath bɔ̈ biic, ku ya ŋot kok bɔ̈ tëdu. Ke taarë ka. So, acïn dït bän ë thïn. Taban, këde miɛt piɔ̈u jiɛm kek ba sometime, ka kiɛn ca luɔi prepare wën acï bath. Shukran lekum. Dik cïn ë looi thiɔ̈k ye. Ɣok cï thok, family ëbɛ̈n ku ba röör cï jam. Ku yen ɣok rɛ̈ɛ̈r kɔc ye du community ëtënë, apiɛth buk, beside to yen abï ja bɛ̈n. Ke ye paan kuc. Ye lɛm aden nɔm nɛɛrë, të tɔ̈u nɛɛrë lɛm, thiɔ̈k tënë, kënë bï bɛ̈n. Wun wuɔk jɔl yï. Wek ca muɔ̈th plan. Wek ca muɔ̈th bän. Kë tueŋ, acï piɔ̈u miɛt arëët. Cï plan bän. Ai wään thɛɛr ka le nu dial aguur. Ale Bor ka le tui. Lakin cïn duɔl athïn ye kööl thïn. Lakin acï piɔ̈u miɛt arëët. Duti. Kɔc ke Duti cak ja bɛ̈i yök, aa kɔc path apɛi. Ku nyankäi, ë raan piɛth arëët. Duti, aa kën thiëëk, nyankäi ka thiëëk ya wei. Nyankäi jɔ dhuk ŋɔɔk, në ŋɔɔk ke dhïc nyankäi. Nyankäi tueŋ, ku ja ŋɔɔk ke dhïc, Duti nɔŋ kɔc ke dhïc. Nɔŋ diäärke, ë nyankäi ka bï ke yïn dhïc. Ku ke raan cɔl Duti, cï wo ŋic mac rët. Duti acï wäär döt. Acï wäär döt, wäär ŋa gɛm ke kɔcke. Ye ke kɔcke, wo bɛ bɛ mat keek në ye dhaman kën. Cia dhamanda. Amandɛn, kë jɔ bɛ looi kë wɛ̈ɛ̈t en kɔc Duti. Wek kë cän we leec, kërɛ, wën ë nyankäi. Wën ë nyankäi, tɔ̈u tiɔɔk, bï tiŋde, bï bɛ̈n ke liu. Ë tök në miɛt puɔ̈r, na ŋɔɔk. Ee kë cak määr we, ke we ŋɔɔk, cï an piɔ̈u miɛt ë we gup. Yen ee kë cï nyankäi looi ya, lëu bï we piɔ̈u miɛt, cï ŋɔɔk jɔl abɛ̈i, ke nyin dhïc, ku ja ye dhetem. Lakin kënë dhetem thiaak, ka bï thiaak Duti. We cak määr cïn dït bï alɔ, ee miɛt ë piɔ̈u. Yen, wën ë nyankäi ku lak ke tïŋ anɔŋ piny. Nɔŋ piny ke, pi Kenya. Lakin ale la Thudan nhial, wo nɔŋ piny ke adäŋ. Piny ke acuk yen ë, ku tiŋde abäk yen ë, ku abäk yen diäk kɔ̈k. Yen we cak muɔ̈th në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Okay. James, James, very cool. Or allow you sometime ke cool, cool, cool. Thank you, dear. Yen uncle, yïn ca leec, të kë cï bɛ yen ɣok. Yen ɣok bï ŋot kɔ̈u lɔ. Raan bï bɛ̈n madhïn, ke mɛl ɛn ë lɛm, ke tiɔ̈k ɛn tɛ̈n, kënë bï bɛ̈n. Alɛc, ya raan looi, ka cie yan de lom jam. Ka kï ka kërë ni ka ba. Raan ë cɔl tiiŋ de yen ka luɔi welcome ba en ni. Ke ya nyan kueer ku. Tiiŋ de den ba luɔi welcome ba en. Yen, an cɔl Molokai cɔl kueer ku. Alë ba diiŋ, alë ba luɔi welcome arëët. Ku ka cie ya bï jam. Raan bï jam, yen ka ba jɔ cɔɔl. Kë ba bɛ̈n lueel, ë kë rin. Ku jɔ la lɛc de duuti. Duuti, ë thaŋ nya. Awär ku kɔŋ ke dhorou. Ku ka wär duuti kek. Kënë ka lɛc dït, lë ba lot jɔt rɔt ku ba duuti bɛ̈n lec. Cie yic bï raan kɔc wuɔ̈k ke dhorou. Yen ka jar a lot. Raan ba cɔɔl mɛn, ë tiŋ, Atän ë kueer, ë paande, ë jur jɔ wä. Acï lëu bï ya yan jök në kɔc, ë ya ë nyan kɔc ŋö, ku ya tiŋ kɔc ŋö. Kënë ca lëu ba looi. Ɛn ke rin ke ka bɛ̈n ë ke. An bï kɔc tënë rin ke wul ku wäär ku jɔl ke jik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, wo cï piɔ̈ɔ̈th lɔ yï muɔ̈th ye, ke we wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cuk kɔc loor rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo ye kɔc ke wut kuɔɔk ëköölë. Awo cï bɛ̈n paan ë wun Ajɔk, paan ë Duti. Acï wo bɛ̈n thïn, kɛn family de. Ku jɔl a nyan käcda, Amon Kueer Koor, wo cï piɔ̈ɔ̈th lɔ yum, ku wo le Nhialic. Yen wo cï piɔ̈ɔ̈th lɔ yum, ke we family de paan Amon Kueer Koor, wo cuk ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë ye wo miɛt piɔ̈u kan ŋäät tueŋ, ë ya kërac ëkööl, ku na ye miäk ke ye piath. Nɔŋ ë raan töŋ cï döŋ, ke nɔm lɔ tak ke piɛth. Kë ye ke panan, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku yïn lorku, ku yïn mäthku, ku ye paan Adan Kueer Koor. Yen paan acï wo kɔn kuɔ̈c thïn, ëkööl jiël nyan thiin ë cɔl Ajɔk la paan aɣeer. Wo cï ke bɛ̈n cɔɔl, goku bɛ̈n, ku paan Adau, buku baai tënë. Na be wun Ajɔk be bɛ̈n, ka Amon yup ɛn, ku lueel, wun mïthkiɛ̈ cï lɔ lɔda ba la tïŋ guɔ̈p bä moc, ja bɛ̈n tïŋ mony piɛth arëët mony Amon Kueer Koor. Yen kë wën lueel acolda, cök awär adït. Yen raan ë cɔl Amon, ë raan cie nyin tääu piny apiɛth ŋɔɔk yic, ke we ye wun ŋɔɔk, we cï raan dhiëth raan nɔŋ piɔ̈u, ku raan apiɛth kɔ̈ɔ̈c yic. Raan akääc ke piɛth arëët ɛn cï bɛ̈n jäl, ɣɔn ë tiiŋ ëmɛnhdiɛ̈, jɔku bɛ̈n maath, jɔku bɛ̈ny bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th. Raan ye tiŋde jal nɔm arëët alueel monydiɛ̈ bï lɔ tïŋ guɔ̈p. Jɔku moc bɛ̈n tïŋ guɔ̈p, yen ë mony ye tïŋ guɔ̈p man, ke we wut kuɔ we cuk kek leec. Nhialic athiɛɛi kënë wek agut cï diɛt bï panan ke cak. Aa diɛt bï piath cï min piɛth en wun Ajɔk ë kɔ̈ɔ̈c yic, ku piɛth tëden ciɛm, ku piɛth family de. Yen ka bï bɛ̈n cän bï wɛ̈t ciëk, kɛn bï rinkiɛ̈ aba keek lueel. Ɛn ë cɔl Rebecca Ayaŋ Manyɔŋ Deŋ, ɛn ɣɔl, ku ɛn ë tiiŋ ɣal. Të cïn a thiaak thïn ë wut dɔ̈ɔ̈r, ku nyan thiin tui, ee tiiŋ duaar. Adan Kueer, Amon ë kadï, ku jɔ bɛ̈n Amon cök. Yen aye wɔ nhiam arëët tiiŋdan tui. Awo wo cï bɛ̈n ke wo ye ɣal, ke wo juëc, yoku kɔc duk. Na nɛŋ duk tɔ̈u tɛ̈n, ku jɔk aa duk Payuɛɛl, ke wo ye duk tök, jalkï röt, ku bï we tïŋ ke we paan Amon cï bɛ̈n. Ku ye paan Adau. Jɔ rɔt nyan. Ee yen, wo cï piɔ̈ɔ̈th lɔ yï muɔ̈th ye wo cï bɛ̈n, wo paan Adau Maŋök, yen aye cɔl Adau Maŋök. Paanden, paan ë cɔl wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wun dït yït wei cuk kek leec. Nyïïrken aye ke piɛn nïm nhial, nya bɛ̈n ë nɛŋ miöörke, nya bɛ̈n ë nɛŋ miöörke. Yen wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët dït, ku Nhialic athiɛɛi bï kakë paan abï kek looi. Na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke Dut Thɔn Nyaŋ acï piɔ̈u bï bɛ riak, bï piɔ̈u lɔ yum. Ë cä naar acï bɛ̈n paande, ku acï tur yen cuk acï bɛ̈i. Wo cï bɛ̈n wo ye family, wo bï lɔ̈ŋda buku tääu, kakë miɛt piɔ̈u acï Nhialic keek maan. Nhialic anhiaar kakë miɛt piɔ̈u. Yen ka ye thuɔɔu jäl kɔc piɔ̈ɔ̈th. Thon ë mɛnh abï röt waar ku thiëŋde bï piath ku kɛ̈n kedhie abï Nhialic keek looi. Ɛn bï kɔc tɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Wun Ajɔk, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ë luɔi piɛth cak tak wën man mïthku. Ku yïn man Ajɔk ya, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Ɣɔn cïn ɛn yɔ̈ɔ̈k, ku lueel lɔ nem, wun Ajɔk acï bɛ̈n, ku ba la tïŋ guɔ̈p ye raan yït ye mony ë yïn nhiam arëët nyanë. Ëmɛn ë wo la piɔ̈ɔ̈th yum, ë cïn ye nyïïr jɔ lɔc aya, ake cï man awën yen jam, ku lueel, ëna nɛŋ nyïïr kɔ̈k ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, tɔ̈ cï Amon ke caal ke ka kɔɔr keek, yen dhadu wek ŋɔ we cuk ke luɔi welcome. Ku të cï wo luɔi welcome bɛ̈n aba gɔl Bor abak lɔ guɔ̈p thok duk, rin ke Bɛ̈nydït. Ayen baba, yïn cuk leec, ba cï bɛ dhuɔ̈k wok. Jamda bï kɔn ke lɔ. Ayen ade. Shukran. Ayen, jamda bï kɔn ke lɔ. Yen obë fursa ba gam man thïn. Aca lueel wën thɛɛr, wok rɛ̈ɛ̈r ku two families ëtënë. Ɣɛn ka paan Kueer Kɔ̈u, ade diäk. Fursa kënë, ke fursa ke paan diäk, paan Kueer Kɔ̈u. Ade diäk. We ca ke Gloria. Yen nyin an cie ɣɛn jam. Acie ɣɛn jam, raan bï jam abï bɛ̈n. Yen ka bɛ̈n lueel. Ai rin dït aba ke bɛ̈n lueel, acan fursa aliu. Fursa akoor, kaar, acï lɔ. Rin dït an cɔl Tabitha Nyibol Anyaŋ. Ɛn man adan Ayɔl ë Kueer Kɔ̈u. Yen, an paandu, an Nyarweŋ, an Duk. Ɛn kë cɔl ɛn ca dhil rɔt alɔ rɔt ba rɔt jɔt. Ë raan cɔl ɛn dït ya dun thɔn nya. Yen ka nhiaar ba bɛ̈n leec. Can ɣɔn yen gɛm ɛn ŋot kueer. Agɛm në acin, ɛn ka tɔ̈ wën yen. Paan ë cɔl Amɛn. Wo wën ë tiŋ tiɛɛn, bɛ tiŋ ë Kueer Kɔ̈u cɔl Acol Nyuɔ̈ɔ̈n. Debora Acol Nyuɔ̈ɔ̈n bä rɔt jɔt. Wo ka kɔc ke gɛm Amon acï, ku ka ke gɛm ë Duti. Na ɣɔn gɛm ku Amon, gɛm ku Duti thɔn nya. Ke yen, mony cï bɛ̈n jɔ bɛ thum, ke ye raan ë cɔl Kueer Dït bɛ̈n kɔn ke jam ku luel kara panda. Ɛn amï jɔl lueel rial ku luel akara ye riääk ɛn cï ɛn cä gɛm nyan juur. Ku luel ka cie yen ke jɔ̈ɔ̈ny kuat. Ku jɔ gäm Amon ë Kueer gäm ë Duti. Ye raan ë cɔl Duti ka piɛth cï ke luöi wook. Acï mony cie looi ë röör ku nyïïk ë Kueer. Yen ë ka yok tääu piny ke number one. Ku jɔ röör ku nyïïk ë Kueer jɔku bɛ̈n lɔ ye cök. Ku ka cie man ye ke kɔc kuc käŋ ke kɔc ke thial nyïïk ë Kueer. Ku të cï Duti bɛ̈n ciɛm thïn kenë wook, yen acïn raan kuc Duti të thɔn nya. Aŋic mɛnh koor, aŋic tik, aŋic cabap, aŋic raan. Kënë aya Duti le. Yen na cak ke cït kënë tak, ku ee paan de wun Ajɔk. Acak tiŋ de lɛ̈m kɔɔr, ku bï tiŋ de lɛ̈m bï thiaak, cï man thiaak ke yen ye köölë. Ke yen amit wo piɔ̈ɔ̈th. Wën ɛn a jɔt rot an, amit ka kuc, bän adë ka wo bɛ̈n. A wën miäk ke cï thaa dhorou, ke Maken Kueer ë yï bɛ̈n, ku lueel man adä, lɔny piny lɔ Nakuru, bɛ̈n atɔ̈ Nairobi. Ŋic cän bɛ̈n lɔny piny an, bä wën ëtën thaa thiëër ku rou. Yen an la piɔ̈u yï marit, tiŋ de mɛnh ë cɔl Lëmë. Yen abï wun ë cɔl Kuɔɔk abï keer. Rin de wun wäär jɔl yïn jɔkɔ bïn de yïn cuk loor. Rɛ̈ɛ̈r apiɛth ë paandun kënë, ku ka piɛth cak luɔi wok wek kɔc paan ë Kueer, aŋic Kueer. Akuc cï thiëŋ abuŋ Kueer kööl an, acï abuŋ Mabiöör acï wo nhiam, ku ke jɔkɔ bïn de ŋic. Cï ku röt Nhialic kënë yïn, yïn cuk loor. Raan ëbɛ̈n jɔ jam ëköölë, raan cɔl Mary Abuŋ. Ai rin cï ka bak bɛ̈n. Acan thaar apuɔth. Ke man bï de ŋa bɛ̈n. Athiɛɛn ɛn en pïïr. Wut Kuɔɔk, ku ye paan Aruu. Ayeku maar cï bïn ke ŋɔɔk. Acuk ke ŋɔ̈ɔ̈th rin ke wun Kuɔɔk Jɔŋdït. Cï lɛɛr kedhie, na ŋiɛc ke kɔ̈k dït dei, acï keek. Ku jɔ pïn en ke Junub Thudan ëbën, aya ke tïŋ ke Junub arëët ke tïŋ, na ka cak be tëëk yiic. Ayek bɔ̈ ka bïc bɛ la dɛ kɔc wël lɔŋ wël lɔŋ kï. We cak mɔ̈ɔ̈th rin ke wun Kuɔɔk Jɔŋdït. Ka bï rin kï lueel an cɔl Mary Abuŋ Malual Atem. Ɛn man dïn Deŋ Agɔɔt kɔn. kë bɛ̈ɛ̈r. Ɣɛn man ka can tënë raan wɛ̈t ke col luɔi. Paan kueer kur ka ke wën jam wek wën tök. Ku yen ka de ke looi ë kɔc mit col. Ku aa raan anyaŋ col, ku wɛ̈t ke col luɔi ke dhiëë tɔ̈ piny tënë. Ku kɔc kën bɛ̈n, wek cak amaar yiic. Në ya thiɛɛc abɛ̈i tënë rin ke wun wär Jɔn Dït Lajik. Amen. Wek lë bäk röt diäär ke wek ke baar ëbën tɔ̈u tënë. Agut mïth cïn tɔ̈u tënë. Ë pïlë ye ke bɛ̈ɛ̈r ka lë bïk röt jɔɔr buk kɔc thiɛɛc agam paan Amon Ajik rin ke wun ku wär Jɔn Dït Lajik. Amen. Athiɛɛc agam. Ani ke wek bäk yök. Ee yen. Ke agam athiɛɛc wut kë baar, ke wo wek ke cɔl tuŋ Padɔ̈ɔ̈r. Aka ca Jacob Diŋ Deŋ cï rɔt jɔt wun ke wo ka tuŋ Padɔ̈ɔ̈r. Wo ka de nyan cɔl Amon Ajik. Të bï wo bei Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Lakin aja nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r bën, ke nyan paan Bor bën, ke nyan paan Tuic, të bï wo lɔ diäk da Padaŋ. Yen wo cï Nhialic leec. Kun wään paan Amon Ajik aye dhiëëu, can mïth ka ke rɛ̈ɛ̈r wook. Akën kɔn päu palɛ̈ɛ̈rden, ku akën kɔn päu dhiënden ke rɔm, lakin mɔ̈k cï ye lueel aa kɔc bɛ̈n ë köölë. Alik ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ka alik ke paan Aruu, ku në tɛ̈nda kën paan Arɔŋ ku cam. Cï riääk bɛ̈n paan Amon Ajik nïn wään, ke wo cï dhiau wodhie. Ku köölë ku cuk bɛ bɛ̈n ke nuɔɔm, ku ye jɔt bï mɛn nyanda bɛ jal nhial acän bï rin tïŋ. Ke kɔc juëc tɔ̈ paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë kɛ̈ɛ̈c kek aŋic kuɔn. Raan ë kääc yen kek thɛɛr arëët, cï man ŋic we Yecu Kërtho abä bei pan kɛ̈ɛ̈c yiic. Na ke kun de Yecu Kërtho. Yen ke tän man nyan ka ye köölë, lë ma Amon Ajik. Abï kɛɛr, ku abï kɛɛr, ku abï cï kɔc kɔ̈k ke kääc, paandan ë wo kɛ̈ɛ̈c thïn, wo ke Gäräŋ Mabiöör lueel kɔc ke acie thok. Run cï ke thok, yen ka looi kun madɛn. Mɛnhda acuk bɛ taak ku bï pïïr, ku abï ya cɔɔl ke mïthke ku kuande bën. Ëlä yen buk bɛ̈n gäm Nhialic, ku wo bä thiɛɛc abɛ̈n gäm, ku wo lär. Acïn dït bä la thïn. Të lɛɛr ke bï aca welcome. Bï acuk thok jam alë kaar jɔ lääu. Wok man wok gam athiɛɛida, ku jɔ la gur kɔc ke cɔl ke Jɔn Pïlɛn. Luɔiden bï kë looi bï në jɔ tɔ̈ ke cin. Yen athiɛɛi, ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ke kë bä ca gam rin ke wun ku wä Jɔn Pïlɛn. Aye mama, yïn cuk lec, ama lec wën bä jɔ kɔn lɛ̈k wek, Gäräŋ acu gɔrɔn ku Jiëŋ wok cï tek, wek Jiëŋ kɔ̈k, ɛn ka, yen ago cɔl Padaŋ, yen acuk lëu buk këda jɔ looi tënë ku kɔc ruk en raan dan Padaŋ bï tɔ̈u këda yen. Mana dau, ke piath ke fursa du kënë, ke yïn Padaŋ, mana dau. Malec, kɔc bɛ dhuɔ̈k nɔm cin. You're welcome. Cï Nhialic pïïr, cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë wun ku wä ku jɔŋ. Wun ka cï bï, ku nɛn kë bï. Cï muɔ̈ɔ̈th wek akutku, ku kɔc cath yïn, acï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë Nhialic, yïn ku wek welcome baai në. Bï rëër bï yï lääu. Ca bï pɛ̈i, rin cï bä cäk piŋ. Cɔl Abuŋ Jɔl Anyaŋ Abiɛi. Yen tiŋ Abiɛi. Yen jɔl aman ëdä. Wo kɔc Abiɛi, diäär kuan ru, pan cɔl Nakuru, wo arɛ̈ɛ̈r tök. So, nɔn de kë loi, ku du carik kek tök. Töŋ miɛt ɛn jɔ, wan piɛŋ ɛn yen këde käŋ loi baai. Wën ya bɛ piŋ, piɔ̈u bɛ̈n miɛt pɛc cän, wat wën piŋ cä lɛm. Acan zaman jël ɛn nyin, wën ta kë kɛdɛ. Zaman jël mama de jël ɛn nyin ɛn ariɛl. Ku ka tɔ̈u yen. So, në wän cï nïn ënë jɔ, ku wa piɔ̈u bɛ̈n dhiau. Lakin mënë, cï Nhialic cï wël, ke miɛt piɔ̈u. Akɔ̈l cï ke wok. Wään pan Muɔnyjäŋ raan cï nyin jäl, wala raan cï luɔ̈k, wala raan cï thou. Ke thiëëk nɔm, bï de raan luk en kääc, bï wunde bï ya nyuɔɔth nɔm. So, ke wun ë lɛ̈m ënë abï nyuɔɔth nɔm, paan cɔl Kuɔɔr. Acïn rin kɛn ke jam. Sara bï yen thiaak, bï tiŋde bï tɔ̈u apiɛth acath. Nhialic abï tɔ̈u. Ku kɔc ke bï lɛ̈m, man lɛ̈m ku jël ama wun, raan ë tak en. Ku Nhialic ke ka jɔk, acan bï mɛnh lɛ̈m bï tɔ̈u baai. Sara ka bï thok wek Nhialic. Yïn fanan, abï cak wek Nhialic. Acan diɛt ku ke ku piny. Ee shakhsia dun akɔc within, na yök kärɛŋ. Ne na yiëth yïn ke ke da cɔm diɛt ku. Yïn wo ee shakhsia dun ka cï, lakin ma tiɛn tïŋ, sara bï de nyan thiak, tïŋ ba wïc cök. Ade shukran mama. Wok bä ŋot kɔlɔ, ku jamda bï lɔ ku thok. Fursa ba gam man dhina. Yen jamda cï kɔc tɛ̈n. Ku fursa wën de MC de kaman jɔk lo kɔlɔ. Ɛn abɛ ja bɛn ke fursa de. MC, welcome. Ya, we ca ke muɔ̈th we kɔc kueer wën. Ɛn raan cɔl Aleer Moto. Ɛn muɔny Kɔŋɔ̈ɔ̈r thïn cɔl Kubar. Kɔc bɛ̈n bɛ̈n, yak pan wac, we ca ke lor, ku we ca ke leec kë cak looi ëkööl bɛ̈n. Ku ja wɛ̈t ke pan, aca ke leec. Kɔc bɛ̈n tënë acie këdäŋ, acie Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ee Junub Sudan bɛ̈n. Acie daŋ raan en bï döök ke ka cuk yɔ̈ɔ̈k, ku ka cï jɔ dhiɛn gäu ka juëc kɔ̈u, gut kɔc kɔ̈k akïn bɛ̈n ke cak a Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kënë atɔ̈ ya. Kek ë wɛ̈t thëi wo juëc arëët. Abɛ̈n aya yen wɛ̈t thiin de ku bɔ̈ ke jɛ rin ke bɔ̈ ke jɛ ke lɛ̈k wek baden. Ee kënë, yen ke lëu ba lueel. Ee lɛi. Ee lɛi arëët, tɔŋ wek, ku wek wɛ̈t thii, can cak cɔl, cak piny, ku cak bɛ̈n. Ee kënë, atɔ̈ ya. Ke cä kɔc wun thɛɛr, ee ke tɔ̈, ee ke bɔ̈. Agut cï baai baŋ dat tïŋ, ku wɔ tï, wɔ kɔc kääc, nɛŋ raan cï jam ke yuk kääc. Tɔ̈ baai baŋ dat. So, inshallah, cu ke bɛ̈i bei tënë, abï ya thiɛɛi, athiɛɛi cï raan dït en tɔ̈ kënë, raan en Nhialic piŋ thok path, wën raan pïïr en ka thiɛɛi këdäŋ. So, kënë lëu ba lueel nyin dït, anɔŋ raan bei tënë, ku kënë atɔ̈ ya. Kë bï rot looi ke wek kɔc ëbɛ̈n bɛ̈n, raan ba cɔɔn tueŋ ëmɛn, bï wɛ̈t tök bï bɛ̈n bɛ̈n, ku buk kɔc kɔ̈k wën cuk ke cɔɔl, buk ke jɔc abɔ̈ tueŋ, ee yen Diŋ Deŋ, yïn bɛ̈ny Diŋ, welcome, kɔc bä welcome. Ku buk jɔ ŋot ku la ajuɛɛr program dan cï kënë ŋot tɔ̈ thïn. So kënë, aya tïŋ akääc ya ba kɔn bɛ̈n, maybe kɔc alë bï daŋ raan cïn ba den. Ku wɛ̈t ya ba ke jɔl yic cän cïn, bï kï bɛ piŋ röt bäth, ba ke cia bɛ muɔ̈th, then ku buk jɔl ajuɛɛr. Rin ke wun kuɔ ku jɔŋ ë lajik. Ɛn cï panɛn kedhie ca kek muɔ̈th. Ŋɛɛr raan ë cɔl Kun Biu ke bɛ̈ny de panɛn ke Tui. Cï bɛ̈n, bɛ̈ny de panɛn ke Tui tënë Nakuru. Ku kɔc dït tɔ̈ cï man ya tuŋ thïn. La jak da tuŋ thïn, ku ma kɔc tɔŋ Pagua, raan ë cɔl Deŋ Bathuɔt. Kɔc ka kɔc ŋuan, acal. Panɛn. Ëna lɔr ke panɛn ke cï mɔn ca ler luel, ke keek anɔŋ yic panɛn ke Duk. Duk ëbɛ̈n. Anɔŋ yic panɛn ke, anɔŋ yic Bor County, ku Tui. Ke wɛ̈t lueel aleer wën, ka ye panɛn ke Junub Sudan. Yen wek acie Padaŋ. Ku jɔl Padaŋ jɔl a tekic bï naŋ Ruweŋ. Tɔŋ wek man, wek wën, wek pan Aruu. Yen tän tɔ̈ wek kën. Ɛn ë cï Jacob Diŋ, de Deŋ, de Diŋ da Kon Awan. Awan da Ruan Ariik, ë col ë Juac, Juac da Jäŋ, ë Jäŋ de Padɔl, Padɔl da Jäŋ, ë Jäŋ de Tiɔp. Yen acï dhuk pan Aruu, an muɔny pan Aruu. Ëna kuc kɔc kɔ̈kken, an Padɔl të bï en thïn ka bɔ̈ pan Aruu. Të bï wɔ thïn. Pa Jäŋ, pa Jiëŋ, ë wën mel ënë, raan ë cɔl Deŋ da Guɛt. Kɔŋɔ̈ɔ̈ric. Yen akököl ke jam an. We ca kek muɔ̈k, we ca kek leec. Yen akuɔ̈c nɔn bï dhuëëŋ, bï bɛ̈n ë daraja cïn nyuc aca ya cï tɔ̈ anhom akuɔ̈c. Ca nyic, ke can en nyic. Yen të ca rɔm piny wɔ paan kueer ëkööl, ee thiëŋ në nyan ë cɔl Abuk, Abuk Mabiöör Kudiöör. Yen ë cïn ya cɔl Mabiöör, lueel bara. Ku Abuk ja dït ja caa. Na caa dït, ke dït acï lɔ piath ë tɔŋ keek, ku ka kueen ɔ piɛth ë tɔŋ ɛn. Guɔ luel ku luel kënë, abï ya miit da buŋ de diaŋ, ayuel. Yen. Acï bï lɔ piath ya, tɔŋ kɔc cɔl cï riɛt, paan Anyaŋ. Ku jɔl a paan kueer ëkööl. Yen kë nyicku Kɔŋɔ̈ɔ̈ric, dhiëëth ë kueer ëkööl ëbɛ̈n, Köör Ayual, yen ee tuŋ da kɔn tɔŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yen ee tuŋ da kööl Kɔŋɔ̈ɔ̈ric. Ku ke yen a tuŋ da kööl, raan ë cɔl Col Makërbaar, wek paan Aruu, wek Ruweŋ, yen ka meth, ade wun yak piŋ cë Pabiɛc, Pabiɛc de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen ka bɔ̈ thïn, ku tɛ̈ɛ̈u bindhe piny, ku tɛ̈ɛ̈u tɔŋde piny, ku thiënyde. Ake cal ke raan ë cɔl Aguën Adeŋ. Yen Aguën Adeŋ da Aguën. Ë Pabiɛc aye cɔl ke kerou. Ye cɔl ke kerou, Kɔŋɔ̈ɔ̈ric. Yen aje luel en paan ë kueer de Köör Ayual ke ka ye tuŋ da kɔn ë nyïïrken. Ke ka cït man ɣɔn cï raan cɔl Col cïn wut cïn ë meek Pabiɛc. Yen kënë aca miɛt piɔ̈u. Të cï raan cɔl Amon Ajut cï cïn ayök ë din wan la ca. Ku ɣɛn yɔ̈ɔ̈k pɛɛi 12. Ku lueel yen ba raan cɔl Diŋ Deŋ ba yök adï. Go luk yum raan nyan wën kënë, kuën ë Deŋ Col. Ku kuën Deŋ Col ë bɛ̈ny de diɔ̈ɔ̈r ë tui, aya luel tɔ̈ tënë kuec. Ma wën tɔ̈ wën atɔ̈ ke bɛ̈ny de diɔ̈ɔ̈r paan ë tui. Nakuru tënë. Go luk yöök kuec ku luel kɔɔr adï, kuec go ayuɔp. Ku rɛ̈u ku röt ë telephone yic. Ku jɔl ë Diŋ, ɛn cï meth acï wïïk. Ku meth abï cä dït. Go luel aka ya ke kiit aye diɛɛr ke yai ku tït de Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Bï rɔt lëu, go luel ka bï rɔt dhiɛn lëu. Na ke wään ca looi, wala ka piɛth. Yen acï jɔ kɔc ya, ku jɔ paan Aruu jɔ jak naŋ riäk, riäŋ cï rɔt looi, cïn kɔc nɔ̈k, abiɛi. Ku cïn raan bï bɛ ënɛŋ kë lueel. Na ye kum wään ke raan cï Makel, ku kuɛɛr köör ë yup ɛn. Ku lueel, yïn bï lɔ nɛm baai, paan ë Duti. Wɛ̈ɛ̈r bï rɔt looi dï? Wek kën detail ke dït, yak luel wä ba dït ca, akën ke bɛ̈i. Ba ŋö ba la luel, go luel ka bï jɔl a looi kën. Na ya thɔ̈k ë jam ke kueen yup ɛn yadäŋ. Ber ku bɛ jam yadäŋ. Na ya thɔ̈k ë jam ke yen Amon Ajïth ë yup ɛn. Wala ku ke ka cï ya wɛ̈t. Cï nhom läŋ tuŋ kën. So an cï panen ke pinyda acak ke kur. Ku lɔ wɛ̈t ke kën acï bï lɔ tïŋ raan tök. Abï tïŋ ë kɔc kedhie. Ke ka ye tït man cï ke bɛ̈n. Ai tït, because ai kë kën bɛ̈n, ai kë luel. Ku jɔ bɛ bɛ̈n. Kë bï ke, e bï ke bɛ lɔ̈ŋ baai tën, bï ka thiɛɛi tën, bï ke wan baai tën. Aka cï raan ke kɔn cɔl, paan cɔl Eldoret. Na luk lek baai, ku jɔl ke lɔ̈ŋ, ku jɔl ke jam, ka kɛn tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th diɛɛrken. Tïŋ ɣɔn cɔl ke cï bɛ̈n ë bï dhɔ acuek. Na lek röt lueel ëlë, ke we bï riɔ̈ɔ̈c keek, den ë raan bï rɔt lueel ëlë, ke we bï ya riɔ̈ɔ̈c keek, ke mɛnh aden kuan bï ye mɛc thïn. Yen aca dhaman ca jɔt. Ke week, ke we kɔc cï guiir, ke bï ke panen bï ke wääc cï ke kuɛɛr wääc, athiɛɛi ka bï ke paan Amon Ajïth. Athiɛɛi ka bï ke. Ku ka cï Garaŋ Mabior acï lueel, ku lueel yen, acï raandiën ë thou tɔ̈. Ka ca acie thou, go kï ye yeŋö? Go lueel raan cï thou, yen aye bɛ lɔ kääc raan dɛ̈t cï döŋ, ku cɔl rinke. Na cï paan cï lɔ cɔɔl, ke paan cï lɔ cɔɔl ke paande. Cɔl ya thiɛɛi, ku bï döŋ paande në kööl. Kɔc ë yïn ë cak yïn Yecu Kërtho, ku yïn ke raan nyaai. Rin ke kɔc ë yïn acie lueel bï kɔc röt aa cäk. Ka na cï raan aa jäl, ku cie lök tak, ke raan aa ye lök kääc yïn Yakobo. Ku na cï paan awundu ku cie thiëëc në yeköölë, ke cɔl lëu loor, kɔɔr bï rɔt lëu yïn Yakobo. Rɔt lëu cï bï gääu në nïn cï mɛc, na cï panan diŋ, ku cï ke cɔɔl, ke ye thunden, ku ye wan methden, ku ye panan Junub, ku ye panan baai, ka pa yiɛ̈n en yïn Yakobo, në riɛɛr, bï dïn, bï cak, ku piath, ku ye tiiŋ ë mɛnh thiin cï bï gääu, kën aca thiëëc në riɛɛr ku lɔ Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen apiɛth, ɛn cï bï jam arëët, we ca muɔ̈th we paaru. Paaru nɔm diäk, wala ye awet ëtök, kuɔk ëtök acï bɛ̈n, bï ca wet ëbɛ̈n jam. Wek ŋiɛc keek, an atɔ̈ paandun ënɔŋ ke thiëëc. An atɔ̈ röör thok, ku wa thɔ̈ɔ̈r. Ku jɔ bɛ̈n abath ëtök ɣɔn cï salam bɛ̈n. Jɔ bɛ̈n baai, jɔ bɛ̈n tɔ̈ lëk nyaal. So, wɛn ŋic pandun. Wei kuat piɛth, na lueel ku lueel an paaru yïndï, ke an alueel piath wën. An cï dɛɛr run ke thiëër, kuan cɔk lɔɔrdun. Cɔk lɔɔrdun, kan ŋic lɔɔrdun, kuan göök. Ana ca kac, an ka lueel ke gäk wën mi nyɔk. Ke yen wek kɔc piɛth, wek nhiaar keek. Kë cak tak panan ë kööl. Ka cïn däŋ cï wek la cal thïn. Ë panan Junub ke mɛnhdun. Can ë ke tɔ̈ wala Nil ëbɛ̈n. Bɛ̈n Jɔŋlei, ë Padaŋ. Ana la raan kɔɔr ka lɔ yök ë Padaŋ. Bɔk jiɛ tiɔm cieŋ në thaar, bɔk jiɛ wërën. Can tiɔm ë kɔc caal. Yen ke jɔ tɔ̈u kënë. So kënë acïn dït ban la thïn. Din thiin ban nɔm kɛɛt can yen ba guɔ̈p tuɔc, ba guɔ̈p tuɔc. Bï panan jal wek. Ba cï bï kɛt ëbɛ̈n, yïn panan welcome. Ba DJ. Panan. An ë cɔl Atuŋ Tïl Ajaŋ, Atuŋ Tïl Ajaŋ. An man duŋ Padiɛt. Ku yen, title wun cï lueel, MC, yen ke title da, yen ke baba da kënë. Yen kan wun cïn adïl ku lueel ayen ma tɔ̈u tënë. Ku lɔŋ ye cööt, ku lɔŋ ye tuŋ, ku lɔŋ yïn. Ai, ku malabat. Shukran. Wo wala tueŋ, okay? Nyin kënë, abuk yen raan ë cɔɔi Deŋ Manyɔŋ Deŋ Maŋuak. Raan ë cɔɔi Deŋ Maŋuak. Yen ka yïn Maŋuak. So, yïn Maŋuak ke nyin du, ba wɛ̈t du ŋa lɛɛc, ba. Ke Nhialic pïïr. Ëna raan ruai piny, ëna në kɔɔr bï jai piny. Bï kamaan bï käŋ lɔ tueŋ. Ëna raan ruai. Ɛn, Kuamon, woi rɔm piny Mabiöör, Biöör Atem. Amon nyun Mabiöör. Wana Deŋ da Col, Deŋ da Mabiöör. So, woi pan to wo ye. Cï ye thiak thïn, can bɛ rëër arëët kënë wath thii. Alë bï ke ya wath ke. Alë bï ke ya mïth ke pande adat. Wo cï tɔ̈ school yic. Kënë mïth ke paru. Nɔŋ yï Moses Kat. Nɔŋ yï Col Ŋɔɔr. Yï Col Diaar. Ku ja kɔc kith apɛi. Ke mïth ke paru. Kɔŋɔɔr bï në adäŋ. Ku jɔ ya tui ya. Wok tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Cï man thɛɛr cï ye lueel. Ɣɔn akë jɛ ɣɛn piɔ̈ɔ̈th. Thoŋ paru. Yï raan. Yï kë piny. Kë piny ye lueel, ye kuur ba lɔ̈ŋda. Athoŋ diɛ̈ ke, aya kë piŋ, aya kë piŋ liep të jiɛɛm ke. Ai kɔc piɛth. Ku raan ë piath kɔɔr, ë piath aye yök. Ku ye piath aye cï leec. Acï rɛɛc cï rɔt looi. Rɛɛc cï rɔt looi aliu. Lakin ayuku lëu ku woi Jiëëŋ. Yen ke ye Jiëëŋ ŋot ke tɔ̈u. Rɛ̈p baai kɔc, baai tɔ̈u mɛn ke paan de Junub ëbɛ̈n. Wek Jiëëŋ en cï nɔ̈k arëët. Woi kɔc wën nhiaar tueŋ ke woi Muɔnyjäŋ. Ke raan, Jiëëŋ athöŋ nɔm, cï raan cï Jiëëŋ waan. Jiëëŋ en ke Junub, yen ke ŋot ke Jiëëŋ. Raan wïc bï Jiëëŋ aa dhiit, ma bï aa dhiit. Ayïn, wën ë malën, yïn nyɔk, baai ë nɔm yïn, nyiɛɛi yïn bï lɔ piŋ. Yïn wën ë lɔ lɛ̈m cuk yïn cɔl nyɔk. Baai, ku cï döŋ ke yïn, ke yïn ye thɔɔn ë dɔm. Kuur ë ca raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n. Dhɛm bï ya yïn baai nɔm. Wëi ba paan ba mïth ë duut ëbɛ̈n. Ba kek aa tïŋ, ke mïth ke ku yïn ke dït ke. Ba kek nyuɔ̈th dhöl yic dhöl piɛth. Bï ke ya kɔc ke kööl dɛ̈t. Bï duut dït bï puɔ̈u cï ben dhiau. Bï nɔŋ kɔc kɔ̈k bï ke ya tïŋ cï ɣɛn. Wuɔ̈r duɔ̈n ë raan apath. Ku raan ye kɔc nyuɔ̈th kueer, acie bɛ̈n kuɔc tïŋ. Yïn kueer ja kuany acï wuur nyuɔ̈th. Apïïr wuur, ke yïn nɔŋ ka juëc ba ke kuɔny Junub. Wo abɛɛr kamil. Wek aa yuk kuany cök wek wɛ̈t pïïr wur kuën keek. Ku na ye wun kɔc kuël awar ku war ë thou kan dhil war. Aman ye wur ŋe kuany cök yïn buk ya kuany cök aya. Din ba lɛ̈k yïn, ë din ë riɛl piɔ̈u. Ë din jam, duɔ̈n ë yï piɔ̈u pol yï ken guɔ jäl det piɔ̈u jɔ piny jɔ lɔ. Mɔ̈ rɔt ye nyin acï thiɔ̈k ë bï ɣet pial bɔ̈. Cï ye taak yen ke yï kuɔny bï ye ba dɔl ye heec. Päl yï piɔ̈u piny ye wëër wɔ mɔ̈th ye lui. Takï ba loi pääcdu piny cä ruɔn mɔ̈th. Guɔ̈pdu ke raan maar ë tɔ̈ piny të cïn lui. Dhomdun jɔ puur ye ŋɔ̈ɔ̈th deŋ abï keer. Akën kan päl piny ke cï ruɔn. Acï raan ŋɔ̈ŋ gɔl lɔ ku thou piny aye cieŋ në mam ku loi. Pïïr ë piny nɔm ë rɔt wël ku gɔl rɔt wël abï cïn mi ya tueŋ ku tueŋ de ya cieŋ. Na cï nɔm ku duk, gɔl rɔt päl roor ye them ku bɛ̈n them abï dhäär. Na cï nɔm ku duk ye them ku nyɔk yic ku them ku them abï dhäär kën aba lëu. Na le dak piny bï nɔm kuldɛ. Yen nɔm jɔl. Shukran, mama. Shukran. Wo wala tong pen. Nyin kana ba yera na joy DJ William. William. So, nyin ma brother. Ba wala ma lai ba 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 ba. Këdɔn, wek cak muɔ̈th ëbën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aban athiɛɛi Nhialic pïïr, ke yen wo ŋic, ë wo jam kɔ̈k baŋ. Na kën raan lueel ke cïn nɔm dɛ̈t wën ca waan. MC acï ɣɛn cɔɔl ë DJ William. Ba na lak piŋ ke we kuan ru. Jiëŋ acïn kuan ë ciëëth DJ William. Kuan ë Jiëŋ aŋic ke bën. So yen ɣɛn cɔl Ajaŋ, Ajaŋ Kuer, Kuer Dït. Panda ë Tuic. Yen ɣɛn muɔny Kuac. So dhiën ë cɔl Payaath. Akëdan yï Payaath ɣɔn ke ka ke branches ke Nhialic. Ayï M-Pesa man ku jɔ kënë ayï World Bank. So aka thii guɔŋ Payaath. Abu ke gam wek, ku jiël Nhialic ke la maar ëkööl cï wo tik ja bɛ̈ny nhial. Ku jal a yiɛ̈n wek ëbën. Kë ye lueel wek kɔ̈k, pïïr Jiëŋ ëbën athou. Wok ke wek muɔny Jiëŋ. Man ë ca lueel nɔm thoŋ kɔ̈k, thoŋ kɔ̈k. Acïn raan cï waar thoŋ nan wën tɔ̈. So thoŋda ëtök, Junub Sudan ë jam thok ë 14, lakin thoŋ muɔny Jiëŋ. Mïn ë jɔt Padaŋ bï lɛɛr Madiŋ Awil, ë thoŋ tök. Ku thok ë 13 ku kuc raan nɔm keek. So kënë, ayok Jiëŋ ëtök. Ëtënë, miɛt piɔ̈u. Acï my brother lueel miɛt piɔ̈u, acïn kë juëc ke lueel. Duɔ̈n akɔ̈r piny lɔ kuany. Yïn cï kë piny lɔ bɛ̈i wan piɔ̈u wën. So, yen kënë, kë ba lec arëët aa diäär. Taban, diäär acie dak kɔc cök. Ku kë ye diäär rek anɔŋ kë piɛth, ku anɔŋ kë rac sometime. But kë ke cɔl riŋ ruai, ye të piɛth diäär. So, ɣɔn kënë, ë diäär ka cɔl jɔ piɛth. Nyanda, yen ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r wën, yen ë paan cï wo bɛ̈n cɔl Amuɔl kënë. So, raan dɛ̈t bï tɛ̈i kɔ̈k wo ke mit piɔ̈u. Taban, alë wën Amuɔl athiak, thiëŋ Amuɔl ayuk man, ke we kuan ru, bäk yuk Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ke ka loi nïn ke diäk, ke cïn wëŋ dël kuac. Lakin na ye yic thiëëk, ka loi ku Amuɔl la. So, yen kënë, aye wɔ tɔc, ke wo dhie wo ye Jiëŋ. Meth man ku cï dhiëëth, ku cï käŋ kuc, ka cïn raan ye gäm röt. Wa lɛ̈ɛ̈r, man. Ë ca tɔ̈ cï le yïn. Agut ku wun jäl ayök. So, mïth piɔ̈th cäk ke dhiëëth, aye Kɔŋɔ̈ɔ̈r lueel ka mïth ke nyanda. Ku lueel kɔ̈k ka mïth kuɔ. So, kënë ke kɔɔr ku. Ka cïn mɛn cï kuɔc dhiëëth thou. Ë kuɔc piëëc, ë ke tɔ̈u. Taban Nhialic wïc raan cak, alɔ bï dhiëëth. So, ke yen tënë acïn ye ŋic, ë tɔ̈ ke koor. Lakin akën rɔt gam, ka kuc cin. So, lë ba lɛ̈k wek, wek diäär, wek aa kɔc alëu jam, agut cï man jam ɛn tën. Kënë moc etök thïn agool. Lakin ba jɔ̈ɔ̈k ëtën, adhil a tik, yen ka tik tɛ̈n ba cie mɔu, ku diäär yï ka kɔ̈k. Ba moc ëkööl ɣɔn dhiëëth ënɛn, ke lë ben jam. Ya ba cɔl ë. So, yen kënë wek kɔ̈k, wɔ cï kɔ̈k buku nïm aa bath röt. So, ɣɛn gɛn Ajaŋ, alë ba lueel, ka juëc yaŋ la thïn, ai luɔk piath. So, can ani cath wok dït wën ba ya. Aya. Na yɔ jur ke gɛm riɛl thiin, ka can gɛm riɛl thiin ya. Jok maar Nhialic ëbën. Aba na cie yam me ɣɔn cï ŋic, lo ye yam cï jok maar ke Nhialic ëbën. Ayen ɣɛn wek cak leec rin ke wun wang jɔn. Shukran. Wɔ la tueŋ apiɛth, wɔ ŋɔ̈r wɔ ca. Nyin kënë, abu ye raan mɛnda. Ma kënë tɔ̈ kɔ̈k ba, yïn ma kuɛi. Baba kɔc bɛ muɔ̈th. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔɔr wɛ̈t awuɔ̈c. Arin kɔ̈k kuc keek. Arin ŋa ma kɔc tɔŋ ë baba arin ŋic. Wok kïn ma kɔc aye thɔn. Ɛn mɔc abel. Ɛn mɔc röödiɔ. Abel. Ku ka ye cɔl lɔŋ arac wei, ni baai lɔŋ ŋɔk. Abel ë bï wok thïn. Yen ke bï apiöl, yen ke bï paal yol. Ë tuny gɛɛk abɔ̈ ŋɔk ëtɛ̈ɛ̈n. Apuɔc tuny cï man ka cïn dɔm tuny. Ka lɔ ŋɔk ëbën ku döŋ akuɛɛr, ke bɔ̈ yï bɛ̈ɛ̈r yï tënɔ. Wo ka lɔ ŋɔk. Kë ya duëër kï. Wek kɔc daai ku jɔ ya wek kɔc ke paan ë wuɔc. Yan, amon kueer köör ë bï ya wuɔc. Raan dït. Cak ama yen kɔn ŋɔ̈ɔ̈r ka tɔ̈u ya. We cuk ke leec, we kɔc paan ë wuɔc. Wään thɛɛr yï Deŋ Deŋ acuï nu lueel ka de bï wo bɛ̈n la thïn. Wään la wo bï la. Awën ka ja thïn yuŋ lu thɔɔk, wo jɔ guiir. Wään ke yen. Ku ŋɛk bï lɔ. Bï liɛɛt bï lɔ waan paan Amon. Ku tɛ̈ŋ piny ke ya thiɛɛc. Ba waan wek bï lɛ̈k. Ko ai de raan cï jam. Cï tɛ̈ŋ cök piny bï thiɛɛc bï döŋ paan. Acie DJ wïc yom acï lueel në, ke la looi thiëëk. Ke ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ŋa dï ayup nïn ŋa diäk. Ke ŋa caŋ abï aya cï thiëëk acï dhël. Ni kën ke ya mon nyan tui. Ku lɔ yï cuɔn paan cɔl Marakan ama paan aru. Ke yï thiëëc amon. Ke yï jak jɔ amɔny kuac. Ku ni mɔny cït. Ku ni mɔny both adu. Ku cï cuɔt bä ku yïn thiëc paan Amon, ku luel paan de nyan kueer kööl cï thiaau rɔt, ee nyan kääc. Në yïn cï paan Aru acï rɔt cou, luel ka cie nyan bɛ̈n. Ee nyan, akënë, acï wo piɔ̈u miɛt. Këriëëc ëbën, kë tɔ̈u piny nɔm tën, ee yen kɛ̈ɛ̈c cï mam cï ye lueel. Yen ë tïŋ, ku lɔ ye thiaak miäk, ke wo bï dhuɔ̈k nyɔɔk baai. Ku rɔt cï wën thiin nyin jäl, ke kɔc dït ka ke cï bɛ̈n, buk lɛ̈ŋ. Acuk bɛ bɛ̈n ë kööl, kööl thiëŋde. Ke wo bï bɛ̈n miäk, cï ye tïŋ të cï ye bɛ̈n. Tɔ̈u wo, ku bï ŋö lɔ̈ŋ bï bɛ̈n lɔ wɛ̈t. Akënë lɔ wɛ̈t. Ɣɛn akuɔi ba ya ket kan cïn aröt. Aya bï lueel kɔc yɔ̈k. Kuɔi kë bä lueel alë thɔl wun agut bɛ̈ɛ̈r, ku ayel mol riaŋ atïŋdït. Madiäär wun agut dhiënh deŋ na kï yɔ̈ɔ̈i makur wal woi jiëŋ na geer, woi kual ŋɔŋ dït lum dït. Kuɔi kë bä tiaam alë thɔl wun agut bɛ̈ɛ̈r, ku ayel mol riaŋ atïŋdït. Madiäär wun agut dhiënh deŋ na kï yɔ̈ɔ̈i makur wal woi jiëŋ na geer, woi kual ŋɔŋ dït lum dït. Ŋɔŋ deŋ ma juk ku kuɔl aröp, kuɔl aröp, kuɔl lele pinyda. Ku ka dhiënh na yuel Apadaŋ ŋic ma kɔc juëc. Wara ku cien, Madiäär wun Ajaŋ kuur ku Madiäär Ajaŋ, në kuel ku Madiäär Akuɔc. Wël lɔŋ ɣär, ku kɔc tɔŋ beŋ deŋ wut paan Yol. Ku kɔc ka guël deŋ wut apiöl loc Kɔŋɔr. Ku jam ayaŋ. Madiäär wun Ajaŋ kuur ku Madiäär Ajaŋ, në kuel ku Madiäär Akuɔc. Wël lɔŋ ɣär, ku kɔc tɔŋ beŋ deŋ wut paan Yol. Ku kɔc ka guël deŋ wut apiöl loc Kɔŋɔr. Ku kuan ŋɔ ka wai an wël ke thiëëk piny matu. Wën diɔ̈ɔ̈r acïn wël pial lɔŋ ku jam ayaŋ. Salam. Ma kɔc acuk lɛc, wo wala ben, wo ja won mo du thok, wo ce wo ben, wo be jam. Nyin kënë, kuan ŋɔk ënɔ cal ba yen ŋɔŋ dɛr. Okay, okay. Kalas, kënë, okay. Next, next. Okay, black. Ba bɛ̈n bɛ̈n aye ŋɔk ënë. Okay, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ë këdan abuk ya gɔl rin ë Bɛ̈nydït. Anɔŋ kë kɔɔr ku baai rin ke cɔl athiɛɛi. Ku yen jiɛɛm wo thïn ke ye cɔl yïk nhial ë baai. Ɛn ë cɔl Lual, ɛn cɔl Lual Mayɔm Adɛp Atem Thiɔ̈ŋ, Thiɔ̈ŋ Lɔc, Lɔc Adu, Adu Lual. Ë ye ɣɛɛr bï ɣet ya lɔ bï lɔ pan Ruk baden. So, cï raan thiëëu, ba lɔ, ba bɛ lɔ ŋadï, ye ka yɛn lueel ya. Wek kɔc kɔ̈k kɔc arɛ̈k. Ku kɔc bɛ̈n ëbën tënë. Ade gup athiɛɛi, na du ke cɔl raan cï Nhialic cï miɔɔc nyïk, ke yen ket. Ku de ke ye lueel, aka ŋerou ka ye ke looi. Alë bï paan alë bï riɔ̈ɔ̈k tai tai. Tɔ̈ ke. Ka alë bï ke rɔt paan alë bï kɔ̈ɔ̈c alɔ piath. Aman cï ke bɛ̈n cöc, cï ke bɛ̈n ëbën ke kɔc rɛ̈ɛ̈r ëbën. Abï paan, abï kɔc, abï thiäŋ, abï dɛ̈ŋ raan däŋ rɛ̈ɛ̈r. Na wën, ŋic kɔc kɔ̈k piny nɔm, acie Nhialic ke cɔl yen. Aye lueel, de kënë bï a tɔ̈, kënë bï a tɔ̈, kënë bï a tɔ̈. De ke yek looi ɣɔn. Acï kɔc yum nhïïm, lakin aye ke cï ke lueel, cï man wën cï ke lueel. Lueel kënë abï tɔ̈, ka bï rɔt dhiɛl abä ke tïŋ. Yen acï ke tïŋ, lueel tɔ̈ piny, acï cuɔl. Athiɛɛi dït tɔ̈ kërë ɣɛn ke raan kuan thiöŋ lɔc. Abï döŋ kërë wek baai rɛn. Kɔc ke diäk abä ke leec. Ku raan tak kërë cän bï kërë mur looi. Ku jɔ a nyan bï lɔ bɛ̈i miäk, bï bɛ̈n baai rɛn. Ku raan cï dik de cï mɛn cï bɛ̈n kërë athiɛɛi fananin. Kɔc ke diäk alɛc ke wek kɔc kuɔ. Na do wok të dan wok kɔc wën ye ŋɛk rial ku len de le. Bara wën cï wo cɔɔl ku lueel yïn diŋ kënë ma bï ŋɛk lɔ kërë athiɛɛi dhil de bï la gam baai rɛn. Kënë wek kɔc kuɔ, alë buk lueel yen, nyan thiin abï bɛ̈n pial, ku rëër baai rɛn, ku cïn kë bï kadiö. Wek kɔc, ku wek yïn kɔc kun kaar keek. Ɛn alë ba kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lec. Amen. Yen wec bɛ̈n thok. Wec bɛ̈n thok. Ku ka ja juëc, wek cï ku lueel, wek cï bɛ jam bɛ̈n. Mother, ke ka kääc. Nyin kënë kɔc dɔŋ aa kɔc kärou. Ade wa thɔɔr ŋa dï mu ja di. Before king ka dang. Ka dang raan ya thok ja yuen we ken pan atur ken. We pan atur ken ba we ku ba tum da. Pan atur ken. Okay, ka ya. So okay, that's why. Yi ba thɔɔr. Ba ba ken. Ba we. Ba ba. Wek cak bɛ muɔ̈ɔ̈th rin wanyï. An cɔl Deŋ Kuer Gak. An muɔny Awulian. Ku na wun lueel ŋɛk të bï yen thïn, ke wo ba kɔc wun ye ŋɔk, kɔc wun ye yïk ke bɔ̈ bɛ̈ɛ̈r. Na ke Barkadhal. Awulian ë Barkadhal, wun Barkadhal. Yen ke cï diën bɛ̈ɛ̈i an, ka ke na jiël kɔc an, cï lɔ bɛ̈ɛ̈i an, Barkadhal. Yen wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Acän man cï wo bɛ̈n tënë, wo cï bɛ̈n ke wo ë thuɔ̈k paanë. Arëë wo dhie wo ë thuɔ̈k. Ya Awulian ye bɔ̈ ye tënou, ku cï ku bɛ̈n ŋɔɔk ke wo ë thuɔ̈k. Ku ke dhuk looi paan nyan kënë ka thiɛɛi ŋa ye bɛ̈i acïn dɛ. Kënë aya yök. Wërë ma kɔc lë ba ŋot ke luɛɛl, ku luɛɛl na. Aye kööl thiëëk wërë ŋa luɛɛl wën. Ye kööl thiëëk ë raan thiëëk ni miäk. Ke we nyak kë cït kënë we thii cal ke wo, buk bɛ̈n diɛt paanë. Raan cɔl Panan tɔ̈ ënë tënë, acï jam acie dɔc kɔɔr. Jamde tɔ̈ ënɔm. Ku jamde tɔ̈ ënɔm, acie këde dɛɛn ciɛk yen. Ee yen Nhialic tɔ̈ ku cɔɔl en, ee kënë looi bï ya Panan, ku looi kënë bï ya jiëëm bï jam, ku looi kënë bï kɔc aa läät, ku looi kënë ke raan dɛ̈ thii. So, yen ë kɔc tɛ̈ ya. Ku ka ye ke cɔɔl kɔc kedhie. Ya yök, wok, ke miɛt piɔ̈ɔ̈da, abuk waan bï tënë. Ku diŋ, ëmɛn ë cä ke Panan ke, aŋic piɔ̈u. Ëmɛn ë dim cï thɔɔn ku luel ë can, bï pial. Ku ke din teem ë wël lɔŋ tui, abï bɛ̈n wëi miäk din kɛ̈ŋ kɔŋ piny. Bï pial, pial raan anyau dï bɛ̈n ë tök yen. Aya yök. Ke ya bï jam paan, ë nyan thiin ë ye kööl ke din ba ker, ba ye kun nɔm tïŋ, ke din paanden. Ago paande ŋic man däk yen, paanden ë thiëk këc yen kak yen ye piɔ̈ɔ̈ny tui. Awɛ̈r wën ë din wël abï ker tënë, ku din tuŋ nɔm tënë, ku paan en looi. An cï bɛ jam. Yen aa käŋ kerou. Kɔŋɔɔr anɔŋ diɛɛr ke dhorou yen ke thiëi. Ke ka tɔŋ ë ye ka tɔ̈ yai ku tiim. Ku jɔl a Diŋ Tök paan Kueer Koor Ayual bï tääu tënë. Diŋ Tök yen ka bä bɛ̈ɛ̈i bei tɔŋ Kɔŋɔɔr, ku ka bäk gam, ku ka bä tɛ̈n kɔ̈u. Ku ka bäk gam. Aba dhiɛn gam, ku ka bä nyiɛɛi. Aba luel ke yai. Ya, ya, ya. Ajam, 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 Diŋ Kë ye wuɔt aŋic theek. Aya kɔŋ wudit anin Pabiɛc. Kɔŋ wudit anin Awiër. Jakë jak kac wa. Ya na dït athiɛɛi. Ya na diɛɛr ka athiɛɛi, ye ke lueel. Mane. Kë bär col luɔl, anɔŋ biäk dïït nyic cieŋ wunda. Adhuëŋ dït ke jam wut jɛlic, ma piny ɣɔn cï col meek, ka ye ma kur. Yo, yo. Dït dït abu jɔ cau panen.